Peb tuaj yuav tij Txawj Toog tus nyuj na, tij Txawj Toog tsis nyob lawm ces, tsis nrog peb nyob lawm ces peb tuaj yuav tij Txawj Toog tus nyuj lawm. Yuav rau tij laug Vam Txos nkawd lawm na. Niam tij lawv thiab lawv cov niam hlob lawv sawv daws mas lawv siab tsis kheev li, yeej seej seej na. Niam tij lawv yeej siab tsis khuv lawm kawg, tam sim no tij laug tsis nrog nyob lawm ces pub tsis tau lawm. Ho tau tuaj coj hnub no lawm na. Tus tsiaj ces nws nrog yus nyob tsis mus tsiaj tus txhuv lawm ces tsis mus ib hnub los yeej mus ib hnub. Siab loj niam tij na, siab loj, nej coj mus pem los peb yeej hlub thiab tu zoo zoo os na, siab loj. Neb nyob los tij laug twb tsis nrog neb pub lawm ces tshuav neb lawm xwb. Peb coj mus rau pem lawm. Yus tus yus niaj hnub plhws niaj hnub yug ces yus thiaj ntseeg siab, yus thiaj hlub xwb. Koj yuav tau ib niag los mas yeej zoo kawg kiag tiam sis mas yus ho tsis yog tus yus niaj hnub pub ces yuav ntev ntev yus thiaj rov qab swm dua. Muaj qab coj mus lawm na, niam tij quaj kawg na, hlub kawg. Hnub no mas thib 17 lub 3 hlis 2022 na, nyuj zaj sab tas zog xwb. Tij laug tsis nrog nyob ces pub tsis tau lawm na. Peb twb muab coj lawm, yuav rau tus noob xaum no na. Yog tij laug thiab tus noob xaum. Tsis paub xum li tus noob xaum no xwb na, tus yuav pub tau na. Tus no pub tsis tau ces peb tsis yuav, tus no lav pub na. Nws mam lav pub, tus no seej phim phim nws thiab mam pub. Nrog peb mus los peb mam hlub hlub na. Kav tsij coj ntsuj duab ntsuj plig nrog peb mus thiab coj lub tswv yim nrog peb mus, mus nyob pem Xeev Khuam pem na, nyob pem, mus nrau pem ib lub hlub na. Tus no lub npe hu cas na? Nyuj lub npe hu ua Nplam no. Nyuj ua Nplam. Twb yuav nyob teb chaws Thaib Vias no, hnub no coj mus lawm ne. Coj pais na, daim koj mus. Zoo nkauj. Nkawd nyuaj siab, tsis xav pom tus nyuj tawm li. Leej txiv tsis nyob lawm, tus tij laug tsis nyob na, tus nyuj no. Tij laug Txawj Toog tus na, tus nyuj no. Hnub no peb twb yuav rau xaum li li lawm, nyob rau teb chaws Thaib Vias, npab Vias Xais na. Tuaj coj mus lawm, niam tij nkawd quaj tas zog thiab los tij laug tsis nyob lawm, wb thiaj tuaj muab pub coj mus pub rau teb chaws Xeev Khuam lawm na. Mus nyob Thoob Hais na, leej twg pom tus nyuj ni tuaj Thoob Hais thiaj pom na. Nyuj zoo nkauj na. Tus no mus yuav tau 100 lab yam thiab na. Npe nyuj na. Thaij ib daim duab. Fais li no, fais nyob rau Thoob Hais lawm na. Nce tsheb kiag na. Tib no los mus rau Thoob Hais lawm na, leej twg xav pom ces tuaj mus saib Thoob Hais na. Yog pub pem kom puv mas tuaj saib nrau pem na. Hnub no tus hluas nkauj no tuaj coj tus nyuj mas lawv quaj tas. Thaij kom Lus Naj pom, Lus Naj thiaj li muaj siab.